Dihamuna hula-hula nami hula-hula naposo. Sianipar sagala si hobbing sagala malau si hotang sinaga si bolo. Si bolo nunga berekan guys. Sianipar sagala si hobbing sagala oba menjual deh. Do surat takar jadi ula-ula. Oke. Taksi tangi sope alai modong pe aka las niroha tulas niroha ita bagi do Tuhan di bata. Jadi songon kami adong doyok kami imadalan nami nama mereng bakini among bodoh adong doyok kami songon boras spiritodi. Dohon nama songon hanatan ini matua pirma bongki baru-baru pasalamu. Pirma todi menuju-luju ma aka pangomong. Songon ini baju atas kami. Boleh somon pengatur itu ulosi tu lain ambil sadar. Nah tulunai kamu memang ngatur fone, kamu mana maboto tu dia parpeknya. Ima son siak kami bulan apa posisi di bar. Gaya itu lang kami. Tuhe lamuna si tiu tukot gini lamuna baru ngatur kami. Jadi dia mau bermusik kami. Nalar mahami mangulosi ima pinaperne amang baru namel. Bag kamu baca musik nahum partusi.
na Tuhan muna besi Tuhan tama na mangguhi pasu-pasuna. Songon ima songon hatani ulos yak kami ula-ula na boso siya ni barang. Mau lihat. Melihat sini tuan. Di pariban nami bapak ni sedang isoro aka hula-hula tak roma kami aka paribanmu songon nama noropon uduran ni hula-hula ton takas doi botoho pariban torok sopiga do aka hula-hula ta ison bohaberon anggiat martamiang meta hujulo ni ari asa dapok songon ni kabadohan nama tuai rabbani tiga linggen na para sari tale tek asal lebu torok na meta kana sopiga ibur magurang dari nang nama met jadi sok peroha mi aka paribanmu nian hita sahuta reson boy bilang ondo tung songonopi parjong yang kahula-hula tanaki hami roson kabari biampu arondo upa pungu hami pabua nasada sitawon do hita nasada nawarhabu ni roha deta song ison ipartua ni bafaton dos mang na songon dia iduga apara sidoli pariban nabui sian nabui tarpapungu hami hakami paribanmu dang nah pakai hami hulit anggia masodabo song padoh nama tuai asim matok kusirai patopau muna tonggi metu gula boleh tong songoni penon nabui song ganti ni karang bunga ada hotai marhau di bawah parwa di baton asa dahok masongon padohin na metuai na purat tanau mai majunu di robian horas matok kamu suhu nami nama jalo ipasma kami nang mangalia songoni basyak kami paribamu mau lihat hatai buhuli dan Yan na poso nomor 2 nak songoni nak kini dok pengusin mo natin marhite di nomor gulingari amang borwon roha betutu pasahaton ada ngami na hobar tu nama gulingari anggiap marhite hite di nama gulingari amang borwon tak pasah amang baru ala nong tatotu do tutu ulos kalau dihusong di hutan ami segala molosongonon ulaw ni dok isi voltok emen na rusang dauba manunga ulaw ni ela nunga ulaw si matua jiko sa motor gruba do ba do lulus alay maula ate mo tuhan ala hapugos do ro abi ate ito tuwa na karaday o ko masberon nabi maula ate alay hubangido ba tuwa mo amang radarami man amang baru so ngetiye do dalan ni ulus na pato kuasa kami ma do mo Ngatulang. oke atong pa magudang natin say solhot tu silang ni Pariban ni Ahmad Julpri ima anak si nomor 2 Mas Selas Roha di percongcong muna hubir kami sada percongcong muna obar na binarin nami so inama do tingganna di bagasatikion akalay akana basa rohami akasimatuam sapurani pasugit isi huboto hami nong gulingari amang boru nami nalaguo alaniat to si sudut tonggorazat tanah budari jala ido guhan na marhiti-hiti nak kaning dia kahuti-huti ni natulang ima songo puro abas pir do emek kamana marna marlutu
Firman tong akka tu pau itu hatta akka parton di umuna kalau pandegi ngomuna jale ludu di akka pasarian tu pau itu hatta tu julun nyarion nang songoni mas to kinari nek pasadon nami ulos naram nang gajang rabdu ulos dalen nami lawan masuk di bagai satikon akka rajanya leku akka itu nabasa hasil tunggu rajat tadi opak mana bui terpatu pahami sian di marga kopi. Jadi alani nang palaga jam dohonon nami di bagai satikon. Songo kami kasih matuamu. Sedema mutua ke ari-ari naneng rok. Terlumuwi mah di napa poro hatus tokin nari hita. Dion amang poro nami. Hatan ina matua medok. Molojol mah mamering rupana apalagi dia kana poro haton akan nama dua siap budi do. Siap budi do nuk terida pangalahomuna akka helanami saluhuna akka boru nami pinoparni amang boru nami. Asapi itu duit nama tani hari 12 duit nama tani bulan. Dipudi-pudi ni nyon amang boru nami neleduon. Tubuh mantong akka anak nawalo macara. Dohok boru akka si pojok ibulan. Tujuh luma helanami dohok boru nami. Helanami dohok boru nami tujulu. Baru hamu nama ngatur hol akka rajanya memburu na tulunay. Gabe itulah. Alani pa majo say solho tu silang ni. Meredupuk kamu saya simpat tong tusira tong gima atong tugula atong asadohon ma sohon hatani nambah tua gajang indah tiang di rumah gajang ado tiang di sobok gajang umur indah tiuton na jumolo tumudalu kita lau gajang nambah urta kita na posok songonima hata nami boleh hati songonima dihamu nama lo nami di bastikyon asabata tami jo songon silastroh nami meredupuk nak kepariban nami. Oi, dok, gabi koras, stabil. Oh, pinasatan. Oh, Pak Dok. Jadi hulala lasroha. Tu isa mah hape akan. Asaroma hamu macalo pas-pas ya sama tuh. Apa endang mah le parnol mah perjulu. Iya, baru tuh bahwa pemuna saya ada. Tu Pak Dok. Oh, lah, pemuna kan tuh saya ada. Baru di amuna marah-marah gitu, tapi pakai tiga sore. Orang harus boru, utusan di boru, utusan boru saya ada. Itu, leh. Saya ada, utusan yang amuna marah-marah gitu. Tiga. Seperti nodohon, ini sih. Oh, mencoba. Itu nernol leh dah. Semua pe ulus Eta orang. taruh naik dulu tuh. Tungna ulus namur apa asam namurari tiki dia mulai tora. Ah, posorani itu posoraku. Dia surah muna. Oke. Iya. Apa? Kalau song nari itu song bersuara dangdut. Oh iya. Sarnoli di sana. Amang nama lo nami. Son roro ami. Sian pangarap tuan. Asana pura masyat. Dai toba. Gapir ced dairi. Asa baik damang ma arang-arang dairi.
anak na barum asa tung najia pian non pabene nasida man kadaran nida nasida ma pasapton tabalan Serta bigurang dia mataraja doho inata suribada nahu hormati saluhuna. Tuhat tay manamang gogi pas-pasuna. Ima sidolokku muliate gabi oras. Upaulak mahurajay. Kami turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, di mana hari ini kami datang ke sini sepenanggungan. Kami juga turut berduka cita bagaimana yang abang rasakan dengan kakak rasakan. Tapi permintaan kami sebagai teman meriah kakak sama abang, di mana nanti orang tua kita ini dikubur, mari jalin komunikasi. Sering berkomunikasi dengan orang tua kita ini, karena apapun ceritanya dia yang paling sedih di sini karena belahan jiwanya yang telah pergi. Jadi permintaan kami sebagai teman meriah kakak sama abang, sering-sering jalin komunikasi, telepon orang tua ini. Apa dia sudah makan, bagaimana permakannya, bagaimana kesehatannya. Karena apapun ceritanya di antara kita semua, kita tanpa sadar dia yang sangat kehilangan, bukan kita. Dan terus lagi itu untuk membeli bunga, jangan lihat besar kecilnya Kak, lihat keikhlasan hati kami dan bagaimana kami berjuang untuk datang ke sini. Terima kasih. Kita sian pinoparnya punta gurta tiap bulan asa agiat emak lebih sehat nam saduna. Ima Bapak Arnold, Dr. Arnold, rohan peribadi munesonos kudina. Sengkiat mei. Tungati pion unang pala mang marham. Oti pada si dihatal budang tas kudiam. Saya simmo tu sira tonggi tu pisang benom budang gida. Tetap hamu sadam nyeroham munai. Idolas nyerohanami. Mau lade mak. Syukur kami siapa parang ini amang nau parjulu pakura sodon kami saluhuk nak kanwar pariban. Adok ko papungu kami songon getini harbu firmang nagabe songon getini karangabunga atong bangidu mang kami tu kamu amang padenami parhitian nami pasahaton tumona suhuk nami atong pajamang pangiduan nami nah parhusi dapat tuma ada mang.
ngamuna saluhuna pinoparni amang borko. Sudi hamung anak ro paromain ro tujuh. Anak siakangan Roma tujuh. Baru dibudina menong boru. Sudi do hela. Dibudina nong pahopu. Asahu pasaha paropa pangkopar. Dinaborong indi na magkatahi tadi raja ni pada tata. Hudok pangido aku jala di oloi hamunan. Jala ido to nanyupung itu songon hatan ini pamilya yang itu didok sare dua tu dabok dia menggulu-gulu. Pertanda ni jengka-jengka na di bona ni pasuki no pasah tani tu hamu. Molo tu ngarok kamu na somarana somarpoh. Sopahamu jengka-jengka. Tak kaya do pinong parisi raja situ borong ilban nahor na somarana somarpoh. Ido persaki aku pasah tani tu hamu. Baik majo godang na hobar tu si ima sai solhok tu si mi. Asa huliat to kami jo pinopar ni amang borko. Baik mama. Di sono ngajong-jong sa luhuna akka hula-hula pamulia doon po namin pangkok. Asaro kami manoppa sa luhuna akka hula-hula namin. Didok number 2 dan sudah na pulong menangpay sa sakot kami balia. Dan sudah uhum di pargalengon para doon po nakka raja tutor akka upong akka si madua namin nang papapenan na to sila. Ala di para musik namin ay mga musik na nahubar. Asa lo ba kami raja ni hula-hula namin sa lugar upong namin.
lasma rohani badanmu, tung lasma rohani topikmu. Song-songoni manang jambar dan gue terpasahatam ya aka rajani hula-hula. Tung songoni pinuai kotik manang bulut. Pertanyaan mamu teman tadi bata asal lihat tok kajulanon di pinopar ni dia bangun di kemudian dia bangun. Gue terbaik gerhame. Hamu selalu ngajak ka hula-hula nami. Sidok boti mahami di rajani hula nami. Song-songoni nang harbu pir na pinasak muna to hamis saluhuna hata ni nama tu ada nama dok berbau taduk kita berbau na koli-koli godak si bosur-bosur otik si pernitor di boras pir na pinasak muna to so ni dok si tua pir bagulbal na pasalongan pir ma to dinami saluhuna seluju-luju ma tujulon dia ka pamomoan Hebat itu. Kamu mah hasahatan ni bulan kami di Kion. Dua nami Balau si Hota Sinaga Alanong marohula-hula namin di Somalau, si Hotang Sinaga. Bayan ko na humbar to si. baru. Oh, lo tuh lah. Ibu ni alamang munong. Marhite ibu ima abang baru na para senon. Gabe. Dia satan namang baru. Adong dibuat anak tulangmu akka huti na marhite beraspir. Gabe. Hasta dijual nama dok. Asapi berpoki bal pasalok. Birma tadi besarun na pino perang borong. Lucu-lucu menangkap kawan. Mata tuh. So ni mah hatanya berpikir amang boru. Mau nata tuh lah. Jadi naroa kalung boru aja langsung pasak tayo keberdian masuk. So ni mah ditake. Buang pasak mah udah hula-hula si otak. Terliboy mah di son. Niat na borgin dua tu dia raja para tunggu raja. Oh lo. Memang kalau hamil hula-hula mereka belau. Sator-toroknya patron nami akan dapat di pasu-pasu. Alau ngasiat dosir hamuri akan mengboru.
Gawe tulang. Opat kami ready pada sini. Oh, lo tulang. Ale harus mengon amang baru. Oh, lo. Nah, opat ton amang baru mengido habis ke. Gawe. Mau lo tuh pihak kon ngaruh apa kan? Gawe. Gawe mak baru. Jadi naroha asroha tujuh lo. Sadama tuhela nami do huboru nami. Maju. Pagkagat. Sanang pasaton ulos na dari paspasa papa daw pato si musik na. Mata tu. Apa itu orang ini? Asal sali pasato muka do odor di bulan do asal melo kok buat amu kan itu. Oh lo. Jadi naroha sapercong-cong itu di son odor di bulan pinasa ama. Iya. Ula seota. Gabe majaloros karung budi hang waktale nabi pasal tu wakka berenan salut nakaning ngaroak kana tulangmu mabot borspir asong nidok isi dua do doron pir makokki bahul pasalo pir matodimu luju mata memuat pajolong sasongan agak bereng iya termobi ala hubung kami do songon ulus nama rabu odo hela nami nama ngalak boru tangi sada matu hela nami do boru nami sada matu pahop nami sada tui boto ni lekon iya masuk opo tuh kan songon odo termobi di bere nami di boru nami suang songni akap hau punami salut. Oh, lo telah. Molot tung songni pe. Tipis pulau nami di bagasan bason. Balas rohamu. Orang ini doh nami. Songot tipis songor torok di rambut ulo somma torok di pinoparmu. Batu itu tulang. Songni suara termo di dihamu berenami salut mulai aja. Songni mah bah amang per. Gabi amang. Baijo. Edeni sira jaulan asahu pasan tami ulo sot pino perramyon edeni sira jaulan angkida las maroha unangi bereko auti itu ini muda pokoknya bolong las roha calo do pas-paswi jadi kosong hatan itu tuh dolong tuang gitu jadi di masih gompa bolang-bolang pengarahuna otik sosial dia di pasahan nangis segudang maafin asun betul tuh kami angkat orang anu pejal kami deh songon ni matar di dongan tubuh nangis
Jadi mau lihat mah di kita nasa berjalan, nah masih pasang apa kita di nasa berjalan. Jadi usah mahita. Iya, iya. Jadi gabe majalah horas di hita saluhuna di punguan dok niroha di partikianon. Songon huti-huti na tulangmu songon parbuepir. Asok padok di nama itu mantong firma boki baru-baru pasalongan. Firma ton dita saluhuna jemu-jemu. Ma dudu tulang. Pangamuan. Jadi song-songan lima kang baru di dos nirohata. Gabe tulang. Siap kami marga sinaga hula-hula na poso manang hula-hula parsiat. Opak ma na siat dos nirohata di Tonggoraja parhitian di pasu-pasu. Gabe. Idok rohanian sadama Masuk mau tuh. tu hela nami dok boru nami. Masuk ko bang. Terkisar. Dia do hela nami. Masuk ko. Na tulunay ang boru hamu ma mamiakot. Masuk mo tuh botono. Ada botono son. Nah dia. Lihat nah. Jadi mau lihat ma gawe majalah horas di hamu lubomi ma di lain nami. Musik nami. Baik kamu ma godang na partusi. Baik maju musik naho partusi sonang labung Yesus. Kami kamar kerja ngomong, neng roro kami mersoba doro bamu. Kalau mau tuh pesongot dia dan dalam nami tangan mersoba. Kerja nami, songon itu tua dan sudah purungnya sosok kopalia dan sudah pabai masih dia. Pak, paling kamu mau berbagi semua di sini. Abang pada nami. Asal sopa kami zo, rasanya udah nami. Malau si orang nusina, bazo kudung no partusi.
Selatan, Bamba Sigode Sitio Los Pedomba Tuasatan. Jauhan yang saya, na tua-tua ni tahun, dohon tua hopar balok sabarada semua saya, na menguruti, na tua-tua ni tahun, na tua-tua hopar balok bicara, cuma balu, cuma ballo. Asal ni matar kita na tua-tua na dong. Huria tetangga, Bicara. pemerintah setempat, Na tua-tua na dong hutan bicara. semeduma, dohon raja yang didapat. Yesus songonima dihita. Saya termasuk Dan menguruskan dua juaban, doka sauta juaban. Muna su nami. Kabar di jauh-jauh muna di hami. Natu tani huta manang namar dong sang huta. Jong di zon molope rajan su nami. Na songonor perjongjong ni hami kita pardong sang huta. Las marohani badan las marahan tode muna. Rajan su nami. Madok malihat ada hita tutuhan ala takas do taboto hinauli hinadengkan di ulaunon dari dado itu tu di bagasan ulota sian nama muka saat tu nama mengunjungi di bagasan tikon dari dado hasadon ni rohamuna lubuima namar hama marangi alani matong su nami dohoron nami do sang padok ni nama dua balitang mabagabe na tumudalos taduan aremu nama takas gabe ala tatong dohamo marsi balolo Matutu. Raja nisu nami di haroran nami tutu napa pawaon sisada laba sisada lasne rohano hita di bagasan partikenon tadi nama to mari hite berjongjong nami nama do beto kamuna mardo sahuta akka rajani su nami molop dan don adong batu pahami songo dalan nami madapat iman di harbuapir nabuen doh pasatami adong do padok nama tua nama dong oti inna dang pola sia taon gudang dang pola si pujian alai berhiti na binasa nami andon Tuhan na raja nisu nami asa pakamu na mentongi acim mai tu sira tonggi matu gula alani lasma rohani badan lasma rohani todi mana songoni mahata nami sian na tua ni huta salhu nama dong asa huta muna malate mak ditapai obar pelung mak malate Bicara. Adong dison ibu kami sawotik naboru sebagai karangan bunga. Sawotik dak si hataonina godang penang si pujion las marohanina beruka tena beruda. Jadi oma sawotik hataku sian kepala dusun muna raja aku jumapea kita dong aku. asa hobasat nami jo hobar di siluan di tangan nami asa badan ang maja musik na hobar tu si
nadenggan. Baik kamu masih Tio Hasatan. Dapat dendam, Mbak. Sudena tinoppan di bata. Hami na nasa dasarayo. Asa di somahami marsisiukan. Isomahami na marsisisabisabihan. Baik majo amang godang na nawapartusi. Ya, masuk 7. Ya, sekali. Ada rumah itu. Nah, yo, apa sepi. Ada unsur itu lah. Apa? Mau beli bapak, urusan mau bapak, tinggi mau bapak, urusan umum, bapak kerja umum di bapak, ini benar. Laporan mau apa ini bapak? Muli berdoa bapakku, jalan mai bapak tinggal mai kami. Moral dia masuk. Ala nang sikop niyak suhuton nama kungono. Asa halus nasa lumun nirawa siya bagasan rawana sida. Jalan margugutan yang nasida tujulono. Tutup pamamang kungono marhite uning-uningan mo nga.
ulau ni suhutono selam cepat dia nama ho pasahaton nak alu-alu dia ka suhuton tua mata dewata ngonya tema kita sangat matu murid. Oh Tuhan Dewata, asiroham lehot tunaposom ngulu nasona. Oh Tuhan Dewata, asiroham lehot tunaposom sa ingat besudi dosanai kolong ni rohami hangulwani. Unang sa ingat besudi dosanai kolong ni rohami. Porsea doau dihatami ho haheheoni hanguluani. Porsea doau dihatami ho porsiai didok hodoi mangulu matotong salileng nai. Dibagasan guarnya madot anak dokter pekerja. Amin. Sayang niat madegata ama mual nina sapat limon mangalehot apula na sumurong kita sa luna. Saudari Kamu ada kadongan na inaholongan. Dibagasan hapor siardo tapai ma Jesus Kristus Tuhata. Paubahan kado daging tanga leon, gabe doson daging na nasangapi. Dibagasan pakiri moron, tataluhom ma samari dongata, siresman on, tuudean asa disi ibana, maredian dibagasan dame, pai maro Tuhan, lao kahehehon, asta mamate. Kamu ada kadongan, mardongan tangyang, songari pawonhat sama dongat taon, turinganan kapudi. Asa malajian digana diangoluan na manotongi. Portrea dohita, di Kristus nang mate, kumukok kita, jalan naung pehe. Lau kasahaton mangoluan na ibaru, akka na portea. Asa kama, jalan polin ibana, bongot tuhangoluan nama notongi, tapi pisma ilana makite ai nabeja. Ale resman sirang mahosian nami, orat mahosian petam,
Imahuta Jerusalem nama notong tinggal homa rura karkani sanon jalan halakon ma tano na pinagdaga bagay sahak lo di saliling na. Amin. Abu itu pemula. Jumlah mulut kamu dia dari itu pun Mari kita nomor 760 sia. Sunang nai di surga PTT Homa. Sunang nai di surga bila di Tuhan Yesus Dongat taon tutuhan puhut mangido asin ni rohana asa dilehon hasabamon ni roha tu saluhut keluarga ng sisolhotna jala porsea dohita dongat tanong modingope parsidoho do majalo asin ni rohani debata namak kalomohon haluaon ni saluhut jolma martang yang mahita ale debata na sun hinagogo jala para si roha di tangan mudo ngolu dohot hamatian nami nunga di jauho dongan nami siras manon sian ngolu ni di tanoon rotu adopanmu di bagasan ni roha jongjong dohami di son lau manuaton bakkena tu bagasan udianon alai di bagasan pos ni roha Huhirim hamido haheheon na ay nung hehe Kristus siyan namate. Ibana do parjolo ni akkana modingi. Atong asimaroham di ibana ale Tuhan asimaroham di ibana jala jok jakon ma ibana di bagasan abingan ni holongmu. Marhite Kristus Tuhan jala parhitean nami. Amen. Ang giat ma hinadenggan ni dongata na modingon sa leleng ni ngoluna di tanoon gabe bohal na husus mai di pardalana tu adopan ni debata na di gijang. Amen.
tanyang tayo na madok. Ama namin na di ba magijang, sa pinagbadia magwarmo, sa Roma rajamu, sa isak malumom di ba tongol, sa na di ba magijang. Leong matuhami sa Diyos, pangan namin si Ganupari, jalasi sa masalah namin sa ngopaneta namin, di salah niya kaparsala tuhami, dungi ko ng tupan panganjunan, alay kalulang sa pangago amin. Di bagasan guarnya ama dohot anak dohotan di perbedia amin. Jadi tersama lima di suruh name di pertikan on ibu ima nama naro kita pakai ini natututon dengan apa sotokan yang masih pulbe jadi apa masuk mah.